A whanga solo tui pui pui ko viti spuiwa. Whamanu ina nei sa mo isa tui pui pui mo tangata. E au fi aire whanau sulu e sufitu tau sanga. Tinam ta mai tai tō whapea mo tina olo wha susu alato pepe. O nei tui pui pui o te oa le whaisa. Walo ia ma pasia ron whaanga ina mo le pui pui ngol ko viti spuiwa. Tele tunu o le rarulangi whaanga ina ma olo o saunga le mūle nei tui. E lua tui pui pui o le whaisa e taun whaatino ma e whawa i aso le wao le tui mua mua ma le tui rono lua. La whanga solo i a onga ma le whare mai whaitu ma lo nei tui pui pui. E au fi ei ma tina mai tō, a pēr ma le whanau o le toi a onga. E whautua ina ma tua ina i lango lango i whaatino ino tui pui pui o le whanau. Pui pui oe, pui le whanau, pui pui tato uma. Do it for some more.